K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Li Jesus kiril naq laj Natanael yo chi nach'ok ut kixye: We' chaq jun tz'aqal aj Israel li maak'a' b'alaq'ik rik'in. Laj Natanael kixpatz' re: Chanru naq nakanaw wu? Kichaq'ok li Jesus ut kixye: Toj maji' nakatxb'oq laj Felipe, naq wankat chaq rub'el xche'el li iig, xatwil. Kichaq'ok laj Natanael: At Tzolonel, laa'at li Ralal li Yos, laa'at li xReyeb' laj Israel. Kichaq'ok li Jesus ut kixye: Ma yal xb'aan naq xinye aawe: Xatwil rub'el xche'el li iig, nakapaab'? Toj taawil chik xkomon xninqal ru na'leb' chiruheb' a'in. Ut kixye wi' chik re: Relik chi yaal ninye eere: teeril li choxa chi teetooq ut eb' li x'ánjel li Yos yooqeb' chi taqe'k ut chi kub'eek sa' xb'een li K'ajolb'ej. Raatin li Qaawa'. Chaab'il esil li Qaawa' Jesus, a' li